Dobry dzień. Witam wszystkich. Nazywam się Iwona Kwidzyńska. Robię w Społecznej Szkole w Wielkim Podlesu. Dziś chciałabym pokazać wam, w jaki sposób można organizować uczbę kasiepskiego języka zdalnie, tak żeby w czasie uczby uczniowie cały czas byli mocno skoncentrowani na tym, co robi szkolny, żeby mieli co robić, żeby czytali, mieli leżność też dziejani, klikani, wchodani w różne place i robieni tak, żeby jak najwięcej się nauczyć. W tym sztuce chciałabym pokazać wam, w jaki sposób zrichtować konto na Quizisu. Niektóre nazywają pewno takie konto już miele. Quizis już nieraz pojawił się nam gdzieś tam w webinarach. Jeśli kto nie wezwaskiwał już Quizisa, tej nutie na nim są zalogować. Można się zalogować rejestrując się na Google'ach, albo wpisując jakieś inne maile, jakie tam mamy, zaznaczyć te wszystkie zgody, jakie oni tam wymagają, no i kliknąć dalej, wtedy utworzy się nam konto. I w tym sztuce nie da rychtować się następnego konta, już jedno mam, tej przejdę do tego placu, w jakim mam przerychtowaną ją dlwaj aplikację. Quizis niedawno upostępnił możliwość rychtowania uczbów. Wiele z was pewno te testy na Quizisu już miało wezweskone, a uczby z tego co widzę nie często pojawiają się, szczególnie w kasiepskim języku, a pozwalają one bez nawet założenia jakiegoś tam konta robić uczbę bardzo aktywną. I w tym sztuce pokażę wam taką krótką uczbę, symulację, jakby to wezwało w czasu normalnej uczby z uczniami. Nie mamy tu uczniów, temu też zaczynający taką uczbę je przesła do link i pokażę wam, jak to wezwie u szkolnego, który zaczyna taką uczbę z uczniami. Link, jak widzę, tapłe rozpoczęcym, nam się pojawi. Chcę go skopiować. Muszę też wysłać go. Możemy wysłać go uczniom na czacie, na przykład na jego spotkaniu, takiego jak mamy tam na uczbach, czy na Teamsach, czy na Google'ach. Wysyłamy uczniom taki link. Po wysłaniu uczniowie widzą liczbę na uczbę. To, co muszą leno zrobić, to wpisać swoje miono. Jak wpiszą miono i klikną start, to pokazywają się szkolnemu, jak na uczestnicę uczbę. Nie ma ograniczeń z tego, co wiem, ile uczniów może brać udział w tej uczbie. Pokazywają oni się jak no awatary. Zmiona najlepiej powiedzieć uczniom, żeby wpisali takie imiona, żeby można było też wiedzieć, jaki to uczeń, choć czasa można też tak okrejomno to zachować, że uczniowie nam są dopiero na końcu, kiedy już wiedzieć, jakiemu z nich szło najlepiej na uczbie, na końcu dopiero dowiadywamy się, kto dobył dzisiejszego dnia. I przerychtowała uczba na spodlim kasiepskiego odkrywce, uczbownika Emilię Maśkę do klasy 4. Zaczynamy tej od wstępu, od przywitania z uczniami, w jakim wiadomo, że dziś powiadomy są o kasiepskich znankach. Ale nigle zaczniemy te kasiepskie znanci, to możemy też uczniom zadać pytanie. Jak cieje ta pewno, pojawi się nam dzwonk. Ten dzwonk my możemy też wyłączyć. Uczniowie w tym sztuce mogą wpisywać odpowiedzi. Wpisywanie odpowiedzi na
nawet na telefonie nie taci drądzi, kiedy oni wpiszą, pokazuje masa informacja, że przesłali swoją odpowiedź, a jak widzę ta szkolny, w tym sztuce widzę, że uczeń taci i taci napisał to i to, ja tak krótko im napisa, nie wypisał wszystkich tych znanków, mam nadzieję, że rozumiecie, że żeby tu nie przedłużać, ten czas to leno tak mam wpisane. Każdy uczeń co pojawi i jego odpowiedź, możemy je przezdrzeć razem z uczniami. Następny slajd pokazuje już podsumowanie te. Sprawdzamy, czy oni wybrali te rzeczy, ja ci poprawdzę, są polskimi narodowymi znankami. Mamy tu fana, cych, mamy też hymn, jako narodne znanci. No i przechodzimy do kasiepskich narodnych znanków. Dzwonk, jak cię jest już wycesiony, u uczniów co pojawi i ten dzwonk, ja ci tu cieję, może gdzieś z dalek, to jest ten teren, gdzie tam w telefonie co pojawi, że uczeń musi teraz się skoncentrować i wpisać następny odpowiedź. Wpiszę też ze dwa taci znanci, gryf, czy też herb może się pojawić, czy fana. W tym sztuce nie ma odpowiedzi dla ucznia, czy lechłe, o tym też bardzo później w następnym zadaniu. Na podsumowanie możemy wezwać i udimci, i tekst, w którym pokazujemy, jakie rzeczy uczniowie muszą po tej uczbie też zapamiętać. Zajmiemy sobie jedną ze znanków, herba, z gryfa i tym skąd tak popry wziął sa gryf. Wezwę komę, tak jak im rzekła już prodzy, tekst ja ci pojawił się u Emilię Maśkę. Tekst Jąc Biozor Aleksandra Labudę. W tym sztuce chcemy, żeby uczniowie może taki tekst. Oni też od razu, kiedy szkolny kliknie na następny slajd, widzą ten prawie tekst, jaki teraz pojawił się nam na ekranie. Skoro mają ten tekst, to możemy nagle zaczniemy go czytać, poprosić ich na przykład, żeby porachowali, ile zdaniów mają w tym tekście, żeby sprawdzali, jakie słowa napisane są wielką literą. W tym myślę, że to nawet bardzo dobre je pytanie, bo następny na jej zadania mogą do tego nawiązywać. Pojawi się nam Księża Krok, pojawi się nam Ziernowskie Jezero, Krokłewa, pojawi się nam też Weneda i w następnym pytaniu, w następnym slajdzie po przeczytaniu całego tekstu myślę, że uczniowie albo wezwę ich, żeby przeczytali tekst, albo sami im przeczytamy go, żeby posłuchali opowieść. Opowieść to jest leno do połowy, cyk dalszy pojawi się później, a teraz tego tekstu też wam myślę, że nie będę czytać całego, kiedy spierwi żył baro mojżny księża Kasiepski Krok i po całym przeczytaniu uczniowie możemy ich zaangażować na przykład do tego, żeby poszukali placu, o jakim je mowa. Gdzieś na nordze leży Krokłewa, Jezero Ziernowskie. Pokazacimy, gdzie te place są, możemy znaleźć, gdzie je płytkać. Te, co mieszkają gdzieś w Krodzy, to na was wiedzą, ale akurat moi uczniowie, no to muszą szukać taki plac na mapie, żeby wiedzieć, gdzieś to leży. I zys aktywnota dla uczniów. Pytania do tekstu, ja ci przeczytałem, nie mieli leżność wysłuchać. W tym sztuce, jak wy widzicie, je widzę, kto odpowiedział.
Widzę, że jeśli nie mam daną odpowiedź, lecę na ma czas, ten czas można ustawić co tak, jak my chcemy, a uczniowie widzą to na ten sposób, jak zwał saksynzia i widzą też podpowiedze. Widzą podpowiedze. Wczasujem so zmieście, żeby zaznaczyć odpowiedź, no i pojawiło się, że ta odpowiedź jest też poprawna. Tej uczeń w tym sztuce wieś dobrze słuchał, belną odpowiedział na pytanie i ciej be uczeń było 10 czy 15, to od razu widzimy, kto z nich odpowiedział belno, a kto miał be, kąsk mocniej so zastanowić nad tym, coś tam w tym tekście było. Następny slajd przenosił uczniom zdań sparłączone z teksta. Kłemu Junc zagryził, pod końc nam się pojawiło i tu też uczniowie widzą podpowiedze, mogą wybrać, jeśli zrozumieją, że miastom zagryzie, no to mogą zaznaczyć jedna odpowiedź i druga. Ciej czas i ma minie, przez gadanie mnie minął czas, jem nie zaznacza tej akurat no nie ma widzieć, żeby ktoś tam tę odpowiedź zaznaczył. Chcemy, żeby uczniowie mieli jak najwięcej takich dobrych odpowiedziów, sukcesów, tej chcemy, żeby oni jak najwięcej pytaniów odpowiedzieli dobrze. Następne pytanie jest ze słychaniem. Słychał i wyźno i odpowiedzi na pytanie. Kto zabił smłeka i dobył ranka Wenele? W tym sztuce uczniowie muszą bardzo wyźno słychać. Tej przeszło wiele sławnych łajarzów z nierozmaitych krajów, le każdy znalazł straszną śmierć w paściankach smłeka. Jaś na statku zjawił się młody łajeś reter z retre, co leży w ziemi łajarści redarów. I tak wysłuchający tekst do końca możemy to miono, jaci uczniowie mają zapisać wiele razów i ma powtórzyć, żeby oni na gwest to miono zapamiętali i dele rada dobec odpowiedzieć belno na to pytanie. W ten sposób zmusimy ich do tego, żeby oni jednak słuchali tego tekstu, nie rozkojarzyli są, oni wiedzą, oni muszą wysłuchać, jeżeli nie docieli rys, muszą słuchać mocno, żeby uczyć to słowo jeść rys. Od tych czas mają ka siebie gryfa w swoim herbie. To zdanie pojawia się na końcu tego tekstu Aleksandra Labude. No i można by się zastanowić, czy leno oni mają tego gryfa w swoim herbie. Nie wiem, czemu mnie tu F11 chyba to jest. O, właśnie. Gryfa w herbach miast Płemłezi możemy znaleźć w wiele placach. No i jest to leźność, żeby z uczniami pogadać i o farwach, jakie są farby, gadać do nich, żeby nazywali też ciądę cała, w jaką stronę one zdrżą, jaką farwę mają ich, czy też sznoble, czy nie wiem, kwerunę, czy mają kwerunę, w jaką stronę stoi ich łagon, jak wezdrzy cały gryf. Je to leźność do wiele pytaniów z uczniom. Oni też mają leźność widzieć na swoich telefonach, często przy upostępnianiu, gdzieś tam jakiegoś ładunku, co tam się dzieje z internetem, a tu wchodzą tak jakby bezpośrednio do tej prezentacji i widzą dokładnie, jak to weźcie. No i zadanie dla nich. Tu możemy też wezwać ucznia, aby przeczytał nama, uwejść na tekst, coś to jest za zwieść, z czego on się składa, jakie je farwę, w jaką stronę zdzi, no i jak poprawdze weźcie ten się przygryw i ziełenmy kweruna. A żeby nie było na darmo, jak to czytani, to następne zdanie. Żeby wskazała
tegłe, kasiepścigłe, gryfa. I jak widzę, oni widzą dymci, gryfów, muszę zwrócić uwagę, teren z drzwi w dobrą stronę, tak żeby odpowiedzieć belno na to pytanie. A szkolny widzę, kto nie chodzi należy odpowiedzieć, czyle uczniów odpowiedziało lechłe, od razu może so z uczniami pogadać o tym, skąd so wzało to, czemu oni są zmilele i tak dalej. Wydaje mi się, że to już ostatnie pytanie z tego quizu, z połączenia jakich dwóch zwierzętów powstał gryf. No i tu musimy uczniów do tego, żeby oni przeczytali, jeśli nie zdąża, kliknąć, lew łaział do zaznaczenia i pojawi się nam podsumowanie. Jak widzę, tam nie da się robić ciegłe z błęku i odpowiedzieć na pytania do uczby, jeśli uczeń nie skoncentruje się na tym, co on widzi na tym ekranie i że musi zaś tu odpowiedzieć na pytanie, musi coś wpisać, gdzieś tam zaznaczyć, no to jeśli się nie skoncentruje, to nie będzie, nie da rady prosto tego zrobić. No i w tym sztuce je tu z uczniami już są łedzękłewiwą, ale rycia ich do postępne zabawy. Chcą odemknąć ima klasa, wleziec bene, no i robić z nima jeść na następnym neziandzym, ale nigle przejdziemy do tego neziandza, to pokażę wam w jaki sposób my możemy, jak was zrichtowani, taci prezentację. Jak to wejść? Już na początku jem rzekła wam, że ten quiz wymaga, żebyśmy się zalogowali. Jeśli jesteśmy już zalogowani, to mamy opcję utwórz quiz. Opcja już dość znana i bardzo wiele tych quizów się pojawi, nawet po kasiepsku. No i utwórz liczbę. Czyli klikniemy utwórz liczbę, tej na początku w jedno, no to wpisać taką, taki tytuł, aby my wiedzieli w tej, gdzie szukać prezentacji. No to zaznaczyć też, czego tyczy się prezentacja. Możemy sobie wybrać nie ma języka kasiepskiego, może język świata, może inny, może edukacja. Powiedzmy się, że język świata belno nam się tu do tej prezentacji mogą przydać. No i my wyskούμε tu ta wersja, jaka jest tam dostępna bez płaceni, za darmo. Nie ma na niektórych opcjów, o nich coś tu też powiem, czego my nie możemy zrichtować, kiedy my nie mamy wykupione wersje pełne. Dodawanie slajdów jest bardzo proste. W tym placu należymy młodła. Możemy wziąć napis, możemy napis z punktami, możemy wziąć napis i tekst, tam tak jak miał wklejony ten tekst Aleksandra Labude. Można też wziąć slajdę z łedimkami. I ten pierwszy, który mnie się załadował, to jest ten z łedimka, media z tekstem. Można wziąć sum webrysk i tak też ta mapa była tam wklejona. A slajdy, jakie pojawiły się z fanama, to są slajdy, gdzie mamy łedimk i tytla z punktorama. Kiedy jakie wybierzemy, pojawi się nam na środku tablicy tytla. Piszemy w jedno z błęku. Nawet jakbym chciał tu wpisać, to on mnie sobie tu z błęku resie, że tu i mam pisać. Pod spódka mniejszyma letrama możemy wpisać jakiś tam, nie wiem, na przykład płezwa łódźbłewnika do jacigłe z tych to ta prezentacja.
Oczywiście można też wklejać łebrysk. Łebryski nut jest sygnocony pierwi na swój komputer. Można też wklejać link do łebryska, when go wtedy zaledaje, ale wszystkie jakie są w prezentacji, nut je przerechtować są sygnięty na swój komputer. Ładowanie łebrysku widzę do skutku. Ważne jest to, że nie mogą one przekroczyć tam 5 chyba megabajtów, także musimy pasować, jeśli mamy swoje łedimci, to no tyło wiedzieć, żeby one się nam zmieszczały. Krom slajdów, tak jak ten teren tu praje mamy zrichtowany, można wklejać interaktywne pytania. I wśród tych interaktywnych pytaniów mamy takie pytania, gdzie mamy jedną odpowiedź do zaznaczenia. Mamy pytania, w jakich możemy dwie odpowiedzi zaznaczyć. W tym sztuce, wybierające te dwa pierwsze pola, uczeń od razu bardzo wiedzą, czy odpowiedział belno, czy nie. To są te pytania, w jakich mamy miele tam księcia kroka, na przykład, wymienione, czy z jakich elementów składa się gryf. Możemy też wybrać opcja pytań, w którym uczeń my wpisać coś. To były te pierwsze pytania, gdzie on miał coś wpisać. W tym sztuce jem to kliknę i pojawił mi się drugi slajd, w jakim z prawej strony wpisujemy pytanie, coś mnie tu przeskłeciło. O, no jo, i w jedno nie tu. Jaci są kasie przyznamci i jak wam widzę, tam możemy tu wpisać odpowiedź dokładno, na przykład hymn, czy też, nie wiem, fana, na przykład. Te odpowiedzi są dokładne, bez komputer czytany. Temu też, jeśli chcemy, żeby uczniowie wpisali na macile, a nie jest gwesne, że każdy będzie rozumiał wpisać w sieci, tej wersję wybrać taką opcję, w jakiej on nie będzie oceniony. Taką opcję, na przykład pytanie w tej lilewej farbie, wtedy uczniowie wpisają odpowiedzi i tak jak tam miele jest przy tych pierwszych pytaniach, wpisają te odpowiedzi i nie ma tu opcjów, jakie je sprawdzają. Każdy raz, jak mamy interaktywne pytanie, możemy ustawić co czas. Uczeń może mieć 5 sekund, 10 sekund, może mieć 60, może mieć nawet tyle minut na to, żeby zrobić jakieś zadanie. My możemy jak no szkolne zamknąć też i skończyć ten czas chudzy, jeśli wszyscy uczniowie już na pytanie odpowiedzą. Richtujące dalej możemy dokładać na przykład slajd, w jakim mamy jakiś tam napis i punktory z boku. Myślę, że wszystkich tych opcjów nie jest podpowiadać, jakby to miało być. Ta prezentacja, jaką jem zasuwam pokaza, będzie dołączony też do dzisiejszego nagrania. Tej proszę, żeby tam zazyrale i jeśli chce tam wezweskiwać ta prezentacja na swoich łódźbach. Wpisujemy tytla i wpisujemy podpunkty pod spódkę. To, czego my nie możemy zrobić. Nie możemy dodać w takiej prezentacji filmu. Nie możemy dodać filmu, bo wtedy musimy mieć funkcję wykupione na Quizisu. Nie damy rada też dodać opcji, gdzie nagramy swój głos, gdzie nagramy zadanie dla dzieci, albo nagramy im czytany tekst, jaki głos opowiadani.
To są opcje, ci są dostępne plus w wersji płatny, wedimci i płatpunkty są za darmo. Też jeśli weźmiemy sobie jakieś pytanie interaktywne, to możemy wkładać tam mój tekst w odpowiedziach, możemy wkładać webryści, ale są takie opcje, które nie dawają nam wkładać, na przykład dołączyć filmu do takiego pytania interaktywnego. Myślę, że i tak, jeśli możemy dołączyć webrysk, możemy dołączyć tekst, to pytanie jest dość ciekawe dla uczniów. Całej prezentacji myślę, że nie będę rychtowa. Te najważniejsze opcje, jakie są do przerychtowania takiej prezentacji, jem wam pokaza. Całe edytowanie kończymy. Musimy też ta prezentacja publikować. I to publikowanie daje nam możliwość wtedy do udostępniania tej prezentacji, linka i dajania uczby. Publikowanie, tak jak przeleżność quizów na quizisu. Gdzie my tu mamy język? Nut je wybrać. Insi jakaś epścigła nie należymy w tym placu. No i czy chcemy akurat w tym sztuce i nie chcę, żeby była ona dostępna dla wszystkich, ale możemy ją publikować tak, żeby wszyscy ją widzieli, a możemy też kliknąć, że ona będzie prywatna, ile no je będę ją widzieć, publikuj i taką prezentację w tym sztuce należy w mojej bibliotece. Staram się ją znaleźć, ta moja biblioteka, ona mnie tu na sztut gdzieś uciekła. O, źle wlezemy do tej biblioteki. Te kasiepści znanci, jak wy widzicie, pojawiają się nam w tej bibliotece. Ta prezentacja, która przed sztuta jest zrychtowana, ta, która była prodze webezziony i ta, która przed sztuta były zrobione. Na końcu prezentacji, jakowa widzę na początku na igłę zetkani, jem rycia uczniów na tybleca, żeby oni wlezli bene i przerychtowali się do postępnych rozegracjów, do zabawów, zadaniów w często innym placu. Chciałabym zabudować z wami robotę na Whiteboard FI. Jest to tybleca często podobne do whiteboarda, jaki mamy połączone z Teamsem, czy też Google Classroom, też my taki whiteboard. Są tu jednak takie różnice, że nie musimy poprawdze uczniów logować. Tybleca jest tworzone na ten sztut w bardzo prosty sposób. Wchodzimy na Whiteboard FI, tworzymy nową klasę. Jak widzę, ona jest po angielsku. Jeśli ktoś nie rozumie, boi się tego angielskiego języka, to może wezwać ten plac. Przetłumacz stronę. Chłopstwo dalmacieni nie wiedno nam czasem bywa śmieszny. Tworzę nową klasę. W tej wersji za darmo ta klasa jest tworzona na ta praje uczba, no i później ta klasa musimy też zamknąć, żeby móc tworzyć postępną. Tworzenie nowej klasy możemy też włączyć taką poczekalnię dla uczniów, żeby oni musieli zapukać. Ja nigdy tego nie robię. Oni wchodzili od razu, wiemy, że z tym internetem może być różny, tej lepiej, żeby oni mogli sobie pokazać nam od razu. Tworzenie nowej klasy.
Тут to dyreje naprawdę cile sekund. No i przełączy wam tybleca. Jak widzę, ta tybleca je leno je mojego na nie pisać. Mamy tu nyziandza u górę, je pisadło. Mamy też, mamy pisadło, jest tam lenie do pisania, sztyłte możemy zrobić. Możemy też kliknąć plac wiacim. Klucz plata nam ma bardzo potrzebny. Letrówka siepścich nie ma, ale też powiem w jaki sposób można uczniów zaangażować, nie mające tych kasiepścich letrów. Na tą tybleca możemy wklejać Łedimci, jacimy mamy na swoim komputerze. I w tym sztuce, nawiązujące na przykład nawiązujące do tej liczby, jako przecież tutaj jest mamiele, je wkleja Łedimk przerychtowany i w tym sztuce on się pojawił na umie. Kontynuujący przegląd tych rzeczy, jacimy możemy wezweskiwać, mamy też tu PDF. PDF nie jest dostępny w wersji za darmo. Mamy plac, gdzie możemy wecąc ścieżkę, możemy sklepiować też, wklejać coś, możemy powiększyć na tabletce, zrobić na pełny ekran też ją, możemy też płybrać. Bardzo zachęcam do tego, żeby robić to w PNG albo JPG, dlatego na przykład, że jeżeli zysu przerichtujemy coś tu na tej tabletce i zapiszemy to jak no PNG albo JPG, to jutro albo za 3 dni będziemy mogli zys wklejać to i wezwać na liczbie, a jeżeli to będzie PDF, no to za darmo ma tego co nie zrobić. No możemy ją też usunąć. Są też warstwy, możemy zrobić coś kratci na tyblece, pojawią się nam na płet spódka, płet na młodimka, o tak płakie ziawama, jeżeli chcemy, żeby się pojawiły kratci, może nie wiem, cieręci chcemy z uczniami robić, w prawo, w lewo i tak dalej. No i to, co uczniowie bardzo lubią. Emoji. Emotci można wklejać, powiększać, mogą cały maleńci robić z emotkama. Nawet pierwsza, druga, trzecia klasa wezweskiwe możemy wklejać i ma płezwę zwierzętów, a oni mają je naleźć tu w tych emotkach, dostali ich je. Myślę, że każdy z was płytków są z tyma emotkama ciedes. No i co dali z tu tyblecą? Jak już mam przerechtowane moja tableca, to mam tu z boku taki zielony guz. Push. No i zysłem mi nie dalmaci, ciasto tegłe, jeśli zrobię mu dalmacieni. Wypychanie, dziwno to brzmi, ale wypychanie do uczniów. No i skwerno chce to pchnąć do uczniów, to najpierw musia ich ryciec. I tu płet spódka na tablece nalezemy link. Link prosto, kopiowanie. Już mam sklepiowany link. Wkleję go uczniom na ciace, ja ci tam moment dostęp. Kiedy uczniowie dostaną już link i klikną w niego, tej póki, że im są łekno, w jakim muszą wpisać swoje miono. I tak samo jak przy quizisu, mogą wpisać miono poprawdę tacie, jaci mają, mogą wpisać jakiś insi, wymyśleć co i dołączyć do swojej klasy. Jak to weździ u nich? Oni w tym sztuce mają pustą tablecę. A szkolny my ją łedimk przerychtowany na tej tablece. Jeśli płet spotka banda widzę, że wszyscy uczniowie wlezli mnie na ta tableca, pokażą są tablece studenci, no nie ma uczniów, ale studenty przy tym dalmacienim whiteboarda.
Pojawiła się podmiana kika, insi uczniowie pojawili się jak postępne tyblece. Jeden nie widzi tyblece dredzigłe, tak jak przedsztuta było widzę tyblece ucznia, on widzi leno swoja tybleca i na nim może dziejac. My taci sami nie zajacimy szkolny, a to, co my na tyblece zanalegi blus łedniegłe i łed szkolnegłe, bo szkolny jednym rucha, to klikający na przykład wypychanie do uczniów, może uczniom wysłać to, co my na swojej tyblece. W tym przetrywku akurat to są wedimki ze słowami chterne, jak widzę ta szkolny, widzę od razu, że uczniowie mają zadanie do zrobienia i może kazać im na przykład sparłońciec, to co powstało, to co należy do lwa w rzadku gryfa, a co należy do łeźła. Wszyscy nierządza, tak jak im rzekła, uczniowie mają te same co szkolne, mogą wezweskać pisadło, mają tu różne farby też do wezweskani, można też zabudować i mają coś domalować w tym przetrywku, kiedy bardzo metłeziele słowa, na przykład i na te tyblece pisele bez kasiepsi klucz platę, to możemy na przykład kazać uczniom, żeby oni dopisali z treści w tych placach, w jakich one mają być, jeżeli ich nie bodzę. No i uczeń może sparłąciec te rzeczy, może dołączyć głowa do łeźła, taci przetrywci tu zeją krale dołączyć, jakiś tam skrzydła, gdzie tam sznobel, może też srump dołączyć, no i łegon. I tak jem zeja to zdanie, nasz uczeń zeją, a co widzę szkolny? Szkolny w tym sztuce dokładno widzę to samo, co też ten uczeń nama tam nagryzdeł na te tyblece. Źle to nie jest tak, że uczeń na przykład nie chcący co słuchanie, to w bardzo prosty sposób szkolny może przewrócić mu to, co je na jego tyblece. Tu mamy ta tybleca już wykłonone bez ucznia. Nie możemy wersję za darmoka dać mu serduszka, nie możemy dać mu lajka. Słowno możemy, jeśli z nim gadamy, ale nie możemy wezweskiwać z tych rzeczy, które są w wersji płatnej. Jakie działania możemy zrobić? Możemy mu wymazać wszystko, ale możemy też sklepiować to, co my szkolne na tyblece. Także możemy mu dać jeszcze raz to zadanie od początku. To, co jest też fajne, możemy wziąć jego tybleca i sklepiować ją do szkolnego, jeżeli szkolny chce później wysłać ją wszystkim innym uczniom, na przykład, żeby było bez źle, jak to zadanie miało być zrobione, albo żeby było bez źle, że to zadanie jest lepsze i tak by to miało być zrobione. Jeżeli uczeń coś ciekawi na te tyblece napisze, nie weslemy mu zadanie, ale napisze na przykład i chcemy wezwać to jak na zadanie, to tu możemy to bez szkolnego wysłać ze wszystkich uczniów. Jeśli robota uczniów nama są widzy, możemy też ją zapisać. Zapisać tybleca jak łebrysk. Taci działania możemy zrichtować albo zamknąć i łebzyrać tu płeć spódka. Jeśli tych uczniów będzie 10, to pojawi się nam 10 tybleców. Jeżeli 20, to 20 tybleców. Wertie dewastacji zadania, gdzie z góry widzimy, czy uczeń belno sparłącił, czy nie. Te zadania, tak jak im rzekła, możemy wysyłać z tego tu placu, możemy dołożyć co następną tybleca do wysłania za sztut, czy do uczniowie richtają zdani, my możemy przerychtować co następny. Następny może wezrzeć na przykład w ten sposób, że damy im
wedding, nie wiem, co im to wybra akurat, no, doma ima wedding, na jakim mamy tekst i mają przezrzeć na przykład temu herbowi i nalec i płet sztrichnąc, ciegłe feleje temu grifowi. Tej zmusimy uczniów też do tego, żeby oni przeczytali, na gwes nie będą szukali w ostatnich rigach tego tekstu, zaczną od początku, tej ćwiczenki czytani też nam się pojawi. W ten sposób możemy przerychtować całą uczbę też, kiedy uczniom dywamy i co do płefarwowani mogą sparłąciec płezwa na przykład z płezwa z samym łebryska, tak jak w tym sztuce, mogą nalec rzeczy, ja ci zafylałem na malenku, ale mogą też dostać kunsk długszy tekst, w jakim mają coś zaznaczyć jakiś tam słowa. No i jeszcze jedna opcja, w jakiej na końcu zdaniów możemy dać, żeby wezwać skale emocji. Emocji, źle zdanie je prawdziwe, albo palce w dół, kiedy zdanie je fałszywe. Zmusimy też ich do tego, żeby oni czytali. No i tak jak im rzekła, jeśli każdy będzie miał taką samą tyfla i pod spódka pojawi się nam 20 takich tyflów i będziemy zdzieleni na nie z daleka, to będę widzieć sobie od razu, czy oni odpowiedzieli dobrze, zwrócić uwagę można, w każdego osobno można, kliknąc w każdym sztuce, powiększyć, dać mu uwagę prosto w czasu jego roboty na te tyblece, że my na przykład poprawić to i to, przez że so dokładno, co te musisz tam poprawić, je teraz wesła następną i być ta łena so i mu zmaza. Tej nutie uważać, że jeśli ju kończymy robotę z jednym zadaniem, to trzeba to zapisać, zakończyć, powiedzieć uczniom też, że zaś tu dostanie ta następne zadanie, z jakim my to robić, a sobie w jakiś sposób albo zdjęć so screen, sklepiować so to dosy na komputer i sprawdzać dokładnie, można też meci ma za to wystawić, no i następne zadanie wtedy mogą zdjęć. Tak jak im rzekła już na początku, tybleca je na tyle fajne, że każdy uczy my swoje tybleca. Zadania, jakie chcemy przerychtować uczniom, zanalegają nawet te, co chcemy. Dzieci fajnie bawią się z farbami. Możemy kazać im, żeby pofarbować, choć jeżeli idzie od gryfa, to może być do zdręczy zadań, bo nie chodzi to jak paint. Nie można tu całych placów zafarbować, leno wybrać so jakiś tam sztrichholz, którym my tacie je grebi jak my chcemy, no i w przyleżności tego na jego gryfa to nie jest taci prosty, żeby jego pofarbować, ale fana już dość dobrze są namady. Dzieci piękno bawią się na głodę z farbowaniem danci, utrwalele też całe farbę, jaci już znają, i pisank farbów, bo jeśli napiszemy im, że na przykład kugle mają być zielony albo no nie wiem, czerwony, no to muszą przeczytać, żeby ta danka była dobrze pofarbowana i ćwiczą też wtedy i czytani i zrozumieni takich słowów kasiepścich. Coś jeśli idzie tybleca. To, co przerychtujemy, możemy sobie pobrać, co już im rzekła. Uczniów w tyblece też możemy pobrać. I najważniejsze, co na końcu musimy zrobić. Każda liczba brakuje udemkniący klasę. Wchodzimy do klasy, no i na końcu musimy ta klasa zamknąć. Też uczniom powiedzieć, że kiedy skończymy, my
zamikume klasa. Jeśli chcą, prosto mogą wlec utłeźć co tako tybleca i na nidzejac, ale po łudźbie zamikume ta na izba, ta na klasa i na następną łudźbę musimy zrichtować so postępną. Udemknąć znowa. Zamikum tybleca i na następną łudźbę banda musiają udemknąć zys. Mam nadzieję, że dzisiejsze zadania i aplikacje, ci wam pokaza, pomogą wam w działaniu w tym trudnym czasu, bo wiemy doch, że nie jest prosto utrzymać zece przed komputra. I jeśli miele beleno słychać jak szkolny gdy, a nie jest czegoś tam płedzejacco, no to jest drandzi byłoby i ma wysadzać te gładzene przed komputra. Zanka wam za łeb zrani i mam nadzieję, że będę ta wyskiwale to, co jej wam pokaza. Do usłyszenia.